Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков.